На нашей сцене актеры Башкирского государственного театра драмы имени Машита Гафури. Это малая сцена, здесь читают произведения наши любимые актеры. Мы продолжаем. Hem bugünkü bayramdan hoğga günü abıgat ikliminde bu bayram turanda köp işitkendigizdir, köp yürügendigizdir, seyahat kılgandigizdir uşu maydan boylap. Bugünkü güne tüylü uşu kitap bayramında Rusya, Belarus, Kazakistan, Kırgızistan hem 140'tan aşu neşriyat kitap magazinleri, şahsi bukinistler katlaşa. Üzügiz kureyhigiz Sovet maydanında Vakıfta edebiyat hem bütün bayramga kağılışlı saralar hem mehle uşu maydanda öter. Endi biz özümüzde elbette uşu bayramda bulduruşlar, uşu bayramga nigiz haluşlar, özümüzden ediplerimiz, Başkırstan edipleriminen, hem ulardan bizge aytıp kaldıran hüzleriminen başlayız. Şulay aytıp sahnani karşınızda Başkırstan'ın atkadığın artisi Ruslan Haysarov, elbette Mustay Kerim. Vakt meşakkat, ığı tamam. Bar işimden sıktım osuna. Şuğa göre bugün tangdan alıp kukragimden kuşlar ısıram. Aklık, haklık için körersiler tev bulegim hizge, karagır. Kanatların gurur kağa köterildi kökke karagış. Yıldağılar, hizge yiberemin jel davuldar uter turnanı. Sirlilerim, kekuk usram hizge udak sakıra turganın. Sığı ustu yarhu bir handuğaz, gaşıktarım, hizden ilişke. Kütkenderge ak kugersin kilir yanı ümit üstte ümitke. Hıyalıyzar, soya hem yuvaştar, hemmegizge tiyir kuşum var. Gamhizlerge gine his neme yok. Eyde ular kuşul turhundar. Iğı vak meşakkat tamam. Bar işimden sıktım usuna. Şuğa göre her gün tangdan alıp kukragimden kuşlar ısıram. Rahmet Ruslan. Mustayıgı hakkında bir iki güne hüde ekmeğisi bulmaz. Ol bizden kurnekli, talantlı edibimiz gine tügül. Başkırstan'da onun eserleri Başkırstan'da gine tügül bütün il boylap onun eserleri kuyuldu, oynaldı. Hem elbette onun aytken hüzleri, onun öyalıp kaldırgan mirası bugünkü günge tiklim bizge misal bulup durar. Endi hazır tağda hüzde bizim yaş artistimiz Tank Hüseyinev'e birem. Eyde Tank, rahmet. Mustay Kerim, Ümit. Biz kavuşkan günde huğuş sıktı. Tuydan yavga gitti min ol günde. Ta o kadarlı kaygı kaldırdım da alıp gittim barlık ümitimdi. Hin iki kat hünüp tıkangan. İki tapkır ulu haberi algaz. Ümitim haman kalgan üsünsüge. Mini karşılarga yav tuktagaz. Rahmet. Engamağı hakkında bizim elbette her bir ediplerimiz hakkında eğitimlerimiz çok. Engamağı hakkında şuna etkik ile. Tura hızlı bulup yaşanı. Eğitkenin eğitebildi. Uzun bir kasanda nindeydir şırmalar ardına koyup yaşamanı. Asık kişi buldu. Hem asık kişi bulup kaldılar. Şuna göre onun eserleri her kişinin yüreğinde hem oğuna okuğuyla yengil. Onu anlağıyla yengilirek. Hem elbette min hazır hüzümde Svetlana Hakimova, Başkırstan'ın halık artistke Svetlana Hakimova'ya veremez. Svetlana rahmet. Engamağa mening eng yaratgan şairlerimden biri. Men uning şiirlerini bala saqtanoq yatlab, her vaqt izleyim. Hem sizin ixtibarınızga Engamağa'nın şiirleri.
Мин бит һине бик күптәннән көтәм. Йөрәгемә усак ягып көтәм. Бүреләрнең тулышканын күреп, елмайган көндән алып көтәм. Күгәрсендең үбешкәнен күреп, оялган көндән алып көтәм. Хагынып көтәм. Ердән, һаудан, һавалардан көтәм. Авылдардан көтәм, калалардан. Көтәм тиҙрәк тондар атканын. Көтәм тиҙрәк кояш батканын. Көтәм килгәнеңде һинең, көлгәнеңде көтәм. Кил һин миңә, ҡараңғы төн тимә, көндөҙ тимә, көҙ тимә. Мәшәҡәтле саҡрымдарҙы үтеп, тиҙ генә, кил генә. Оялсанлыҡ кәртәләрен һүтеп, меңдәр араһынан танырмын, табырмын тиҙ генә, кил генә. Килер юлың бәлки бик йыраҡтыр, бик ауырҙыр бәлки. Шулай да кил, бәлки быйыл, ошо минуттыр, көтөү ҡыйын. Ә шулай да көткәнең килмәй ҡалһа, шунан да ҡыйыны юҡтыр. Кил. Яраттырҙым, үҙем яратманым. Ниңә яратманым? Аңлатманым. Тормош юлдарыңа юлдаш итеп, башҡа берәү менән атланым. Мөхәббәтте иң ҙур бәхет тиҙәр. Бәхет микән? Уны кем белә? Ә яратып яратылмау ғазап. Ғазап икәнлеген мин беләм. Һин белмәйһең, тик мин генә беләм. Әселеген, үкенеслелеген, үҙем теләп алған ошо йөктө үҙем йөрөтөргә тейешлемен. Күтәрмәҫтәй ауыр ваҡытта ла мин йығылмаҫҡа тейешлемен. Бик илағым килгән минутта ла мин иламаҫҡа тейешлемен. Тейешлемен бары көлөргә, исемеңде тештәремә ҡыҫып, йөрәгемә тейешмен күмергә. Ә ҡай ваҡыт мөхәббәтем еңә, аҡылымды еңә, тилертә. Һинең йөрөгән эҙҙәреңде эҙләп, һалҡын һуҡмаҡтарҙан йөрөтә. Йылы өйҙән, шаулы табындарҙан алып сыға елдәр янына. Ғүмер буйы һине һағынырмын, ғүмер буйы һиңә табынырмын. Тик ялыныр тимә, ялынмам, ғәйепләмәм. Минең алда һинең ғәйебеңде хөкөм итерлек. Хөкөм бит ул яратҡандар өсөн, яратмаған өсөн хөкөм юҡ. Инде һине онотоп та бөткәйнем. Сөнки бөтөнләргә киткәйнем. Кире килмәҫкә тип, мине күрмәҫкә тип киткәйнем. Ниңә кире килдең? Үкенергә, ғәфү үтенергә килдеңме? Киткән саҡта үкенмәгән инең, ғәфү үтенмәгән инең бит. Һәм хәҙер ҙә уның кәрәге юҡ. Нисек булған ҡалһын шул килеш. Яң тыуған бала күк саф килеш. Яң һауған һөт кеүек баҡ килеш. Ҡалһын, үкенешмәйек, ғәфү дә үтенешмәйек. Беҙ яттарбыҙ хәҙер, ситтәрбеҙ. Үткәндәрҙән бергә килгәнбеҙ ҙә, киләсәккә айырым киткәнбеҙ. Тәбиғәттең уҫал законы бар. Бер үк яҙҙар ике була алмай, гөлдәр, сәскәләр ҙә, кешеләр ҙә ике тыуып, ике үлә алмай. Мөхәббәт тә шулай рәхимһеҙ. Тик бер килә, ике килә алмай. Кит. Мин яратам. Ә хистәрҙе буламы һуң ҡуйып бәйләп, һин йөрөгән һуҡмаҡтарға сығарау мине әйҙәп. Осраштыра беҙҙе юлдар. Башҡа берәү йәнәшәңдә мин йылмайып сәләм бирәм, тиҙ-тиҙ китәм. Теләһәм дә һиңә ҡарап йылмайырға, күҙҙәреңдән көс алырға, хәтереңә күҙ һалырға. Мөмкин түгел туҡталырға, ә аралар бик-бик йыраҡ. Һин ашыҡҡан, мин һуңлаған. Бер тирәлә йөрөһәк тә, юлдарыбыҙ тап булмаған. Эй был яҙмыш. Рәхмәт. Рәхмәт, Светлана. Шиғырҙың шундай үҙенсәлеге бар. Унда оҫта һүҙ менән фекер йүнәлеше уҡмашып,
bir кайнар усакка әйләндерә. Шуңа күрә шигырьне тыңлаганда әһәмият биреп тыңлаган менә шу каршыбызда кояш, эфир кояшка садап басып торган тамашачыларыбыз, безнең тугры тамашачыларыбызга рәхмәт. Һез нисә генә бер тик булһагыз да, безнең өчен һәрберегез аерым кадер һәм аерым хөрмәткә ия. Рәхмәт сезгә. Инде Ангамагай хакында тагыла шуны әйтке килә. Һәм Ангамагай хакында гына ла түгел. Безнең буын бәхетле буын. Без сөнки шәхесле заманда яшәнек. Шәхесләребез бөек артистларыбыздан, бөек йырчыларыбыздан, бөек рәссамнардан һәм бөек әдипләрдән, шагыйрьләрдән тутыра иде. Уларның һәммәһенең дә үзе халыкка yetip, ошо халыктың күңелендә турып кала. Һәм улар киләсәккә дә yetүнесен без шагыйрьләре үзебезнең телдә, үзебезнең халыкка һәр буынга yetkерәк йөргә тиешбез. Ә бит кешегә һәр сак нидер yetмәй, агы булһа, караһы yetмәй. Шуңа күрә безгә yetүнесен ошо шагыйрьләрнең үзен дәвам итәргә кирәк. Әйдә, Рахимит Руслан Галимов Башкортстанның аткалаган артисты. Ул кешегә һәр сак лидер yetмәй. Кара икмәк булһа, ак yetмәй. Шаушып йөргән сакта аяк yetмәй. Яяу йөргән сакта ат yetмәй. Аты булһа, машинаһы yetмәй. Усарысын ракетаһы yetмәй, планетаһы yetмәй, күк yetмәй. Был кешегә ифрат күк yetмәй. Ләкин шул кешегә кайсагында баштарына төшепме, гынахакка гаеп күтәрепме, гамһезлектән яне өшепме, ап-актыла кап-карага буяп, матурдыла ямһез күргәндә, шул юлынан тартып алырсын, был кешегә ифрат аз итә. Бер йылы һүз, йөрәк иретерлек мал итә. Bugün gelip şunu hüylenim ki, minin üsün utta yangan, minin baskan izlerime basıp, ozak kına arttan bargan. Unan hum ümit edip durup kalgan. Min yüler ihtibarda itmey, gımhedgine arı gitken. Mühabbette yerge qarab түгел, yıldızlarga qarab kütkenmi. Minin hatta batırsılık etken hin ilagan sakta külerde. Hin yanganhın, dürlep yanganhın da, eğlengenhın azak kumirge. Şul turala heylenin hin mine. Hin de hinhın, min de min haman. Ayırmadık barışımdağını. Hini yanmayhın hazır. Min yanam. Değerli tamaşaçılarımız, tanıganыңыздар Дилара Юлтаева ул безнең театрга килгәндән башлап, оның әһәмияте шул тиклем зур булды. Ул шунда ук Бәзәр Юсупова булып килеп керде безнең театрга. Бәзәр Юсупованың ким икәнлеген белгегез килһә, Башкортстан тарихын асып укыгыз. Рәхмәт, Дилара. Biraz yeddi şiirlerden hoң, biraz sayarıp da alırga mümkündür, şulay bit tağaydı. Enran Atabayev Hıbbini Sa'desi. Oğlap kına etes kaytıp girdi. Kadırlıkta tuğul la havla. Kikirik gidik, göz dibinde fener, ayak akak sap hireler. Hıbbini Sa'desine qarab, erdi bulay hilene. Dağın kurşilerde buldum indi. Dağın bunu kıldın duyumı.
Үзеңнең бит 15 тавыгың бар. Бына дигән, карап туйгыһы. Яныңдан бит бер калтырап кына, йомшак басып кына булаган. Бер сакырһаң 15-лә килә, ни теләһәң шуга ризалар. Һин харап, спор шалтыратып, күкрәк киреп йөргән була. Өстәвенә мактанаһың әле, яна һәлә иртә тораһың. Кикрикоп дип һәрән, Аллаһында эшең бетте. Эштән калганы мескин тавык елкәһенә төшә. Күкәй һалавы, себеш каравы. Һин көндә кәзә хукмагында һирәләһең әдәм актыгы. Я? Күршенең тавыктары казмы? Томшыктары әллә алтынмы? Шул кәнтәйләресен канга батып кайткан ине үткән атнала. Һаман тәүбә итмәгәнһең икән. Малды ияһенә оҡшамаһа харам була тиҙәр. Дөрөҫтөр. Бигерәк хат муллама оҡшағанһың. Кит! Күҙ алдымда торма һепертке. Хөббә нисә шулай тиргәп-ҡарғап, аҙғын әтәсенә ем һипте. Рәхмәт, баш икмәк китәр. Там Хусәйнов дигән беҙҙең шәп йәш артистыбыҙ, талантлы егет. Беҙҙең театрда талантлыҙар эшләмәй инде ғөмүмән. Үҙем хаҡында әйтмәйем. Бына тағы бөгөнгө китап байрамына арнап, ошо үҙебеҙҙең шағирҙәребеҙ, яҙыусылар хаҡында әйткәндә, өҫтәп тағы шуны әйтке килә. Мостай ағай беҙҙең әҙәбиәткә, беҙҙең шиғриәткә үҙенең тәрән фәлсәфәһе менән, донъя хаҡында уйланыуҙары менән килеп керҙе. Уның яҙған әҫәрҙәрендә әйтәйек, миҫалға китереп әйткәндә генә лә, оҙон-оҙаҡ баласаҡта, әлбиттә, уның әйтелгән һүҙҙәре бөгөнгө көндә беҙҙең башҡорт йәштәре тарафынан ҡулланылмай. Ә беҙ телде, шулай итеп, үҙебеҙҙең телде үҙебеҙ һаман кәметә барабыҙ түгелме тигән уй башҡа килә. Шул сәбәптән кешенең ниндәй милләт булыуына ҡарамаҫтан, кеше үҙ милләтендә һәм үҙенең телендә иркен аралашырға тейеш. Ә инде ошондай аралашыуҙарҙы әлбиттә бары тик шиғриәт, әҙәбиәт, сәнғәт тота. Әгәр ҙә беҙ үҙебеҙҙең сәнғәтебеҙгә битараф булһаҡ, беҙгә бер кемдә ситтән килеп, сәнғәтегеҙҙе күтәрегеҙ әле, сәнғәтегеҙҙе ҡарағыҙ әле, беҙ һеҙгә аҡса түләйбеҙ тип әйтмәйәсәктәр. Беҙ бының өсөн үҙебеҙ яуаплы һәм үҙебеҙҙең телебеҙҙе һаҡлар өсөн иң башта үҙебеҙҙең яҙыусыларҙы, үҙебеҙҙең шағирҙәрҙе, үҙебеҙҙең драматургтарҙы күтәреп сығырға тейешбеҙ. Был минең шәхси фекрем. Кем бының менән килешмәй, һәр кешенең үҙенең башы үҙе менән, әлбиттә. Рәхмәт булса булғарығыҙы, был минең фекерҙәштәрем тип аңлайым. Рәхмәт. Һәм әлбиттә, мин был һүҙҙәрҙе юҡҡа ғына һөйләмәйем. Беҙ был шәхестәрҙең күбеһе менән бына беҙҙең буын бергә эшләп, бергә ижад итергә шундай бәхет тура килде. Аллаға шөкөр, уларҙы беҙ ҡәҙерләнек, уларға беҙ һәр ваҡыт хөрмәт менән ҡараныҡ. Беҙ уларҙы ололоҡларға тырыштыҡ. Әммә ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ күреп өлгөрмәгән, беҙ ололоҡлап өлгөрмәгән беҙҙең башҡа ағай, апайҙарыбыҙ ҙа бар ине. Беҙгә улар менән күрешергә тура килмәне, бигерәктән беҙҙең буынға һәм беҙҙән һуңғы буынға. Мин әлеге лә баяғы тип әйтәйем инде, беҙҙең үҙенең Башҡортостан тураһында, үҙенең башҡорттары тураһында, үҙенең алтын һүҙе менән Башҡортостандың ғына түгел, әҙәбиәт тарихына киреп ҡалған Рәми ағай Ғарипов тураһында һүҙ әйткем килә. Шағир ул шиғыр яҙыусы, рифма теҙеүсе генә түгел. Шағир үҙенең эсендә булған бөтөн эмоциялар, уй-хистәрен шиғри формаға, кешегә еңел аңлашылһын өсөн һәм кешенең рухын юғалтмаҫ өсөн һалып ҡалдыра торған шундай бер айырым шәхестәр. Улар сөнки элек-электән сәсәндәр формаһында бер-береһенә беҙгә хатта тарихыбыҙ менән ғорурланырлыҡ Урал батырыбыҙҙы беҙгә килтереп еткергәндәр. Беҙҙең Урал батыры эпосыбыҙ бар.
һәм уларда әлбиттә сәсән телле, бүгенге көндә ул шагыйрь дип аталган рифма төзүче түгел, инде үзенең фикере һәм үзенең эмоциялары белән тәрән уйларга батыра торган, безнең мәдәниятебезне һәм халкыбызның телен хаклай торган шәхестәргә ишара итәм. Шуңа күрә ошо күземдә дәвам итеп, әлбиттә Руслан Хайсаров безнең театрыбызның данлыклы актеры, хәзер инде ул төп рольләрдә бер селтәүдә башкара торган егетебез, инде ысынлап әйткәндә Рәмия агайның Саптарч дигән шигырен Руслан Хайсаров башкаруында ишетергез. Муенында ята ай хәньяре, ялгыр яллы болыт атының, шуға ахыры киске шәфәк қаны күк йөзенә сыккан атылып, жел саптарым, желдә жел тидерәк кайтып етәйек, күк йөзендә каңгыраган атты күрмәй генә үтеп китәйек, бәйге алдың бүген һаван туйда иртәгә яуга китәһең, ир башкайы менән ат башкайы ниләр күрмәй, ни хәл итәһең, һаван туйыны ул көн бездә бөтә халык һаван туйында, шул көн илгә афәт киләсәге юк ине бит беркем уенда, ай хәньяре гүдә инеп кайттым шул сак саптарды, саптар яуга китә дигән хәбәр йөрәгемде минең актарды, күк йөзендә каңгыраган аттан күзләремә уттар сагылды, саптар менән бергә озаттым мин, мәңге кайтмас бала сагынды. Браво! Руслан Галимов, Рәмия агайның шигыре «Йырдарыма кайтам». Кайтам. Йырдарыма кайтам. Халык тирһин güzel башкалар. Минһез дә бит бер ни булмас иде. Һин шаулардан минән башкалар. Мин юк, башкасы булмай. Мин тупрактан, ердән яралган, ердә тавып үсеп, ердә аунап, ердән йыйып яным йыр алган. Бүркет күктә, суртан һыуда тире, илдә тире, илгә кушылга. Нимә өчен яшәй кеше ердә? Үлмәс балык, усмас кош булган. Ил бәхете менән бәхетле бул, ил кайгыһы менән кайгылы, иң зур бәхетһезлек булыр иде. Ашы кайгылардан аерылу. Рәхмәт, Руслан. Кадерле дусларыбыз, безнең тамашачыларыбыз, һезгә әлбиттә эсе аңлай, мин күләгәлә торам, һез кояшта ултыраһыз. Безнең халыкка касан еңел булганы бар. Буны шаяр булгына. Хәзер һезгә үзебезнең тагыла бер яшь артисты сыгарам. Безнең бу егетебез моңлы егет. Ул хатта үзенең көйләрдә иҗат итә. Һәм театр сәхнәһендә инде йырлы рольләрдә лә уйный башлады. Ул безнең Алмаз Юсупов дигән егетебез, әйдә Алмаз рәхимет, Рәмия агайның йырды шигырьләре дәвам итә. Алма ашап барайны бер кыз, автобуста минең иргәмдә. Аптыраттым үзем тура карап. Абау дидер инде. Анау бер бәндә. Алма еси. Капыл күңелемдә атай төсен алга бастырды. Алыс калган етем балалыгым азна буе арттан бастырды. Атай бер мәл яуга китер алдан алма алып кайтты өсенән. Ахыры шуга күрәм, гомерем буе атай төсен алма есенән. Афарин Алмаз. Безнең яшь артистларыбызның һәр беренә матур, уңышлы иҗади юл теләге килә. Әлбиттә, чөнки иҗат башланганда гына барыгыла күңелле, барыгыла әйбәт булыр. Әмма тормыш юлдары катмарлы дип язган безнең Ангам агайыбыз. Һәм әлбиттә Рәмия агайның шигырьләрен тагыла ишеттерү һәм халыкка җиткерү өчен безнең
Руслан Хайсаров алыштырғығы артисыбыз. Білем, хине хүйі ул хыянат. Ул хыянат башқа алдында. Ул хау түгі суын килелерді, ул уттарға сумау ялқындан. Бұлғын, көзді юмамында сумам, жарға ташлап айық ақылды. Ойламайым қалай сығырдыла ұсқыныңа, берем ялқынды. Тик уйлама бұл мауғыл тиіп, хейуінде тиіп ұғыры мин хыянат иттім тұғрылыққа. Хыянатым ләкин тұғры. Браво! Рахмат, Руслан. Рәби ағай білуімізді әдебиеттегі ең қатмарлы үлкі үстінде эшләгән. Ул қатмарлы үлкі, ул тәржімә. Шиғырдың үзенчәлеклеген юғалтмайсыз. Икенче телдерден башкорт теленә әйләндерү өчен әлбиттә бик нык талантлы кеше булуга кирәктер. Шуңа күрә хәзер Рәми агайның Сергей Есениндың шигырьләренең тәрҗемәһен безнең яшь артистыбыз Айдар Шамсуддинов башкара. Айдар. Ин исән һаумәле әсәй карсык. Мин дә итәм. Күптен күп сәлам. Ихәлдәһең безнең агаласык. Нур яудырғануға барғалам. Хат язгандар истән кызып кына. Минең өсөн бик тә көйөнөп, яшсыга һәм икән әсәй юл сатына. Иске еләнеңдә киенеп. Күзләреңә эңгәр караһында бер үк мәхшәр имеш күренә. Кемдер имеш эске янъялында. Хәньяр кабай бәгырем төбенә. Куйса әсәй, юкка үртәлмәсе, тик күҙеңә шулай күренә. Түгел дә мин бөткән бер эскесе, кайтып һине күрмәй үләргә. Мин һаман да шулай бик илгәдәк, тик бер өмөт менән тулданам. Кайткым килә тәпәш өйгә тиҙерәк, ҡотолоп был мәхшәр донъянан. Мин һаман да шулай бик илгәдәк, тик бер өмөт менән тулданам. Кайткым килә тәпәш өйгә тиҙерәк, ҡотолоп бер яңлыш донъянан. Мин ҡайтырмын, беҙҙең аппаҡ баҡса, шау яҙғыса сатыр килгәндә, тик уятма сабый саҡтағыса, таң һарынан тороп эргәмдә. Уятма ла һин уйлап туйған уйҙарҙы, уятма ла һин боларҙан хыялды. Был донъяла йонсоу юғалтылды, үтә иртә татып, мин яндым. Өйрәтмә лә мине инанырға, үткәндәргә инде юл ябыҡ, һин генә бер терәк йыуанырға, һин генә бер иске яҡтылыҡ. Шулай булғас, һис тә болоҡ һалма. Минең өсөн бик тә көйөнөп, йышсыҡмасы улай юл сатына. Иҫке генәнеңде кейенеп. Айдар Шамсуддинов. Безнең Рәми агай, әлбиттә, без уға һәр саҡта инасаҡбыҙ уның һүҙенә, уның әйткән фекеренә. Мин әйткәйнем бая, без бәхетле буын, без сөнки ошондай шәхестәрҙе күреп, бергә эшләп ҡалдыҡ. Ә инде һүҙем хәҙер Рафаэль агай Сафин хаҡында. Рафаэль агай 94-нче йылдар, 95-нче йылдар булды микән безнең театрда. Әҙәбиәт өлкәһендә әҙәбиәт бүлегендә эшләп алды. Шул ваҡытта мин уның менән ныҡлап аралашып ҡалдым. Ул бик моңло кеше ине. Ул гармунсы. Ул бик әҙәпле кеше. Һәм бик төҫкә сибәр кеше ине. Әлбиттә, бындай кешеләр хаҡында ине дип әйтке килмәй. Әммә мин бөгөн шағир хаҡында ғына түгел, кеше хаҡында әйткем килә. Ул кеше бөгөн безнең арала юҡ. Әммә уның яҙған шиғырҙары, уның яҙған әҫәрҙәре бөгөн безнең арала. Һәм улар безнең ниндәй генә мөнәсәбәткә булыуына ҡарамаҫтан, ул шиғырҙар, ул әҫәрҙәр үҙҙәренән үҙҙәре киләсәккә таба китеп баралар. Был инде Рафаэль агайҙың, әлбиттә, «Ҡыр ҡаҙҙары» тигән әҫәре хаҡында әйтмәксемен. Һәм Рафаэль агай тураһындағы һүҙҙе, әлбиттә, мин хәҙер беҙҙең йәш артистарыбыҙҙан башлайбыҙ. Йәш артистыбыҙ Әлфирә Заһиҙуллина «Аҡылландым» тигән шиғыры менән. Рәхмәт.
килеп, мин дә акылландым. Ултырттылар мине акылга. Акылымдан язып һөйгән ярым, әйләнде бер сипгән хатынга. Инде килеп мин дә акылландым. Ултырттылар мине акылга. Тура әйтеп яшәр холкым өчен үз туганым алды алтындан. Инде килеп мин дә акылландым. Маташмагыз кире кытыртып. Бик ышанган кешеләрем мине төп башына китте ултыртып. Инде килеп мин дә акылландым. Ултырттылар мине акылга. Иман үзен тылкып килүселәр. Иманһыз дип миннән көлүселәр. Иблис булып сыкты ахырда. Мин үзем дә көлдем күп хәлләрдә, яратмаган сакта көлергә. Берәүләргә булдым мин белексез, ә берәүләр әйтте килергә. Инде килеп мин дә акылландым. Ултырттылар мине акылга. Көйдермәй минде канатымды, күрәләтә инеп ялкынга. Инде килеп мин дә акылландым, белек баштар юкка. Ни күрә? Күрһәдер без әле тип янаны, орсык буйыгына бер түрә. Инде мин май түрә кара алдында, кайда инде каршы һүз әйтү. Минең эшем хәзер үзем һаман акылһызлар менән көрәшү. Инде зинһар мине әрләмәгез, акылһыз етер, үтенәм. Тик ниң әле? Тукта, ник акылга килгәнемә истән үкенәм? Ник үкенәм? Ә бит хәзер инде биргеһез минең хатта алтынга. Юк тугандар, мин улай булгас, ултырмайм ахыры акылга. Апарин! Бына шулай әлі түзәбіз. Хәзер түзәбіз дигән шигырь менән Алмаз Юсупов. Бына бит һез дә кояш астында түзәһегез. Әмма шигырь менән бергә каласыз. Әйдә Алмаз, рәхмәт. Бүгін түнді йөрәгем һыҙлап. Төнөм үтте әрнеп, үртәлеп. Йөрәгемде қырҡҡа телгеләне. Bir дусымдың нахак һүҙҙәре. Ауыр һүҙҙәр әйтеп йәберләне. Ә мин түҙҙем ҡыҫып тешемде. Һәм бына күр инде юғалттым мин. Бөгөн килеп шул дуҫ кешемде. Ә бит түҙҙем юғалтыуҙан ҡурҡып. Иңдәремә йылдар ишелде түҙҙем. Түҙгәнгә лә юғалттым мин. Юғалтасаҡ түгел кешемде. Тормош ярата шул түҙемдәрҙе. Шуға ла бәлки түҙем үтәбеҙ. Һөмһөҙ йәндәр күңелдәребеҙҙе иҙә бирә. Ә беҙ түҙәбеҙ. Ҡайын да шулай епшеп ҡар баҫҡанда түҙә. Үҙе һығыла, һынһаһына түҙә. Бер алып ташлаһа ни була? Беҙ бит быуынһыҙ ҡайындар түгел. Ниңә шулай түҙәбеҙ? Араларҙы түҙеп нығытмайбыҙ. Араларҙы түҙеп өҙәбеҙ. Апарин! Афарин, бына нисек әйтелә бит ул шағирҙар тарафынан. Беҙҙең Рафаэль ағай хаҡындағы, оның Бөйөк Ватан һуғышы хаҡындағы шиғырҙарының тағын береһен яңғыратҡыбыҙ килә. Ул тол ҡатындар һәм аяҡһыҙҙар бейеүе. Был беҙҙең халыҡтың аҡсары аңлап, истән аңланып яҙылған шиғырҙарҙың береһе. Әйҙә, Әлфирә, рәхмәт. Күргәнем бар минең. Тол ҡатындар бейегәнен. 45-тә, еңеү көнөндә. Ул бейеү, ул дауыллы бейеү. Күҙ алдымда бөгөндә. Сәсрәп тора улар бейгәндә, күктә түгел, залда ут яшен. Бейей улар берсә көлә-көлә, һыға-һыға берсә үҙ яшен.
Ел ямғырда талдар бүгілі ығыла, сайқылаша елға ярында. Талдар көвік бүгілі ығыла бейей, тұл қатындар байрам залында. Көңілдері ярты, юрты бәхет, етім язмыш үсін тұлышқан. Бейей улар арып еғылғансы, ләғнәт оқып, қанлы ұғышқан. Көргенім бар менің, аяқсыздар бейгенін. 45-те еңеу күнінде, ол бейеу, ол ажарлы бейеу. Көз алдымдан кетмей бүгінде, матур біз баса білмей олар. Ләкин, көр, оларда көпме ұт яна, yüzlerinde şatlık, yüzlerinde әлі болға нәфрәт хақлана. Ышанмайым, үзіліп қалған аяқ ұнытылыр яйлап дегенге. Йөрәк титрәй, тук-тук хугылганда, агас аяк, агас идәнгә, тук-тук, гүя улар искәртәләр, фәҗиганен үткән хугыштың, тук-тук, гүя шулай раслай улар, еңә бару көсөн тормыштың. Күргәнем бар, сығып киткәнем бар, авыр улап байрам залынан. Ах, күрмәһә мине шул биюле, ах, күрмәһә мине яңынан. Рәхмәт, Әлфирә. Безнең бөек әдипләребез арасында әле яңгыратмай калган байтактары бар. Без уларны бер кисәлегенә әлбиттә барыһын да һөйләп тә бетерә алмабыз. Минең үземнең яраткан шагыйрем Назар агай Нәҗми хакында. Ә инде хәзер Айһылу Юмагылова безнең әлеге буын безнең менән бергә атлаган шагыйрәләргә мөрәҗәгать итә. Тәнзилә Дәүләтбирдина Таштар шигъре. Ағиделгә төштем. Сыр сыу килеп һәүинәләр ихлас балалар. Сәйерһенеп кенә минең якка карап алалар. Вакырсында мыш-мыш танау тартып ялбыр башлы кызлар ултыра. Минең ташым иң матуры дип кесәһенә береһе тултыра. Яндарына барып карап тора. Сабыйлар, мәшгуль эш менән, 40 ыҙалыҡ менән йыйған таштар ҡыҙыҡтыр шул сидият кешенән. Ҡыҙыҡайҙар тороп киткәйнеләр, ниҙер булды минең күңелгә. Минең дә бит әле табылмаған аҫыл таштар ергә күмелгән. Минең дә бит сабый саҡта йыйған, төҫ юймаған аҫыл таштарым йөрәгемдә ята. Улар инде намысымдың йөҙөк баштары. Айһылу Юмагылова, рәхмәт Айһылу. Рәхмәт. Бая мин үзебезнең Зилара Һылуға Дәр Йосопова дип иғлан иткәйнем инде. Һәм бына ул тагы ла һеҙҙең ҡаршығыҙҙа үҙенең сығышы менән. Һаумыһығыҙ тағыла берҙе. Бына шундай матур байрам бара бит инде. Һәр кем бер-береһенә китаптар бүләк итәләр, әйме? Шиғырҙар уҡыйҙар, һәм дә прозалар уҡыйҙар. Танышалар, аралашалар. Һәм мин бына ошондай бер кескәй генә уйын үткәреп алырға булдым. Әйҙәгеҙ әле, һеҙ дә шиғыр уҡыйһығыҙ микән? Һеҙ дә уларҙы беҙ яратҡан кеүек яратып һөйләйһегеҙ микән? Уларҙы хәтерегеҙҙә тотаһығыҙ микән? Әйҙәгеҙ беләйек. Мин һеҙгә бер-ике куплетлыҡ шиғыр уҡыйым. Улар әлбиттә беҙҙең танылған шағирҙарыбыҙҙың шиғырҙары һәм һеҙгә бәләкәс кенә бүләктәр буласаҡ. Яраймы? Тәк. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар, уҡыу һирәк. Аңра айыуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай, эй тыуғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Йә,
Ya, kulunuzu көтәрегез. Aldığa birde kuşup hakkın bulmay. Bak sәгатьтә алга Кем белә бұл шигырьне? Бұл шигырь юлдарын һәрберебез ятланык, әйеме? Әйе. Сәгатьтә алга бурып көн булмай. Arayla kiremetler. Saatte alga barıp gün bulmay. Bilimlik araslandan küstü batır. Şuha dayanmay. Hinim tüşü, hiç ün bulmay. Aferin ağay şulqatlım, yürekке üskәріп, өйләнегез, ысынлап та бұл менің үшін көтілмәгән булды. Тағыла бір шигырь һүзләре, әйдәгез әүде белән катнашыгыз. Иң бөек һүз әле әйтелмәгән. Иң бөек көн әле ул алда. Килер ул көн, килер ул зур байрам. Туй яһарбыз шаулап урамда. Я, кем бүген? Әйтегез. Авторы. Әйе. Афарин бuna һезгеле белкәс кенә тәмлекәс. Артабан. Бuna бұл шигырь юлдары кемдеке икән? Бөеклек ул туй бүләге түгел. Дан дәрәҗә түгел, бөеклек. Ярап, һорап алып булмаюны бик теләһәң дә бөеклек. Бұл һүзләр, бұл шигырь һүзләре кемдеке? Бұл шәхестәребезнең шигырьләрен без әлбиттә мәктәптә лә укынык, төрле сараларда ла ишеттек. Уларның бында матур итеп һүрәтләре лә тора. Артабан укыйм. Бөеклек ул туй бүләге түгел. Дан дәрәҗә түгел бөеклек. Ярап, һорап алып булмай уны. Бик теләһәң дә бөеклек. Бәхет түгел, нәсел-нәсәп аша. Улдан улга күсмәй бөеклек. Ягем? Юк. Юк, кемдер буласында? Юк. Зәйнәп апай? Зәйнәп. Кем белән сыгыштырды? Афарин. Бана бұл инде шигырь юлдарын һәркем белә. Һин алыста минән, ватаным. Тауган төяк, игерәк аяулы. Кайтыр инем дә бит башкорттар. Аяктарым минең быгаулы. Карзар. Кем? Артабан билей аласыз. Афарин, Тамарабай. Рәхмәт сезгә. Алла бирһә шулай итеп матур шигырьләр ятлап, уларны өйрәнеп, укып, балаларыбызга артабанда уларга мөхәббәт уятырга язһын. Рәхмәт. Бәгенде хәзер үзебезнең әлеге заманда бергә атлаган замандашларыбызның шигырьләренә мөрәҗәгать иттек. Һәм әлбиттә миңа һезгә карап нәмә дип әйткән килә. Зур рәхмәт, чөнки шигырь тыңлап, шигырь янлы кешенең киләсендә шигырь ята икән, уның башка насар уйларга күңелендә урын калмай. Шуңа күрә һез безнең менән рәхмәт һезгә һәм без үзебезнең сыгыштарыбызды дәвам итеп, Күзле Башкортстанның аткадаган артисты Илсур Баемовка биргебез килә. Тамара Искәндәрия, Балаф. Әсәй,
Миңе балaf уктыр әле. Яп-ябай. Бер буйлы балaf булган. Оның төстерінен үйібізге сабыйлықтың манзараһы булган. Бір мөйішінде Крепдишин күлдәк. Кин 40 яшьтә. Буйың ниндәй зифа. Балакайы диеп өндәшүе. Тубы банаганда үтә шифа. Бір мөйішінде минең кадыл күлдәк. Өфеләрдән апай кайткан алып. Буй бала. Хәтер ебе. Инме, дилһез, янһез, үнһез калып. Ә бул зәңгәр күлдәк агайымдың армияга тиклем кигәнеме? Был яулыкты иңдәренә алып, апакайып төшеп беймәнеме? Ишетелә кустым бармактары. Мұңландырған баян керелеуі, атайымдың йомры үстел уррап, балаларын йөкмәп югіреуі. Әсә, миңа бала фуқтыр әлі, хатыда юк хәтирәләр gibi. Тубал көвек башым, ойға толған, иссиге юк. Әлі түшкен төбе. Болмышымдан нақлап кетіп тұра. Елгәрі бит енді елбегейді. Сағый сақтың сағау ақыл ебі. Бейлет тұтын мені. Ел бәрәби. Әсі, міне бола. Оқтыр әлі. Сымырылық. Елге ұсты, тұзды. Әлейінде қадір ебенуді. Бала сағым мансарағы ұлттан. Рахмат Илсу. Қызғанысқа қаршы енді бізде бекерді тасап кеткен Риф ағай Тойғындың шиғыры. Футбол ойнай қалдаттар. Айдар Шамсиддинов. Хауа ярған шат тауыштар, кең майданды итәтар. Бәулеп ятқан қар үстінде футбол ойнай қалдаттар. Көпмесем бар бір-біріне, қуат берген әр күзде, қар бүртігіне қысқындай. Бәулеп батқан ізді, ойын қыда, командирда дәртісте өзіне күрі. Қысқырау, вақтан күйігір, қапқаңа бит топ күрі. Қуаныстан балқы еддер, нұры көсә еханға, тағы кемдір, айдар тұтты бере халқы Иванға. Табандардан сәсірәй ұсқын, көк едінде ней көрем, шул ұсқындар йондық болып, хибелеп бірем-бірем. Ерде ойнай ай нұрлары, сафлығы қарын еның, әйтірхіңде тіш қайраған, дұшманы юқ бұл дүнияның. Көңілдерді бір көкретіп, бір тетретір минуттар, ейреп ятқан қар үстінде футбол ойнай қалдаттар. Жыртып астым көкірегімді, жұлқып алдым жүрегімді, һәм жұмарлап ұстарыма, илттім ұны достарыма. Илттім ұны еңе жәнім, тек көрменің еңе жәнім. Хурланып мен шылсақ бикті жүрегімді аттым көкке. Ұсты жүрек, жұндылдардан бейігірек. Жәнім, әгер сыққан тышқа, таңын қара күн сығышқа, бір жұндылында нұр хипе, һәм кестерін дүрләп кете біл. Бұл жұндыз, менің жүрек, текінді ол, бейігірек. Біздің танымсылы шағирыбыз Рашид ағайын Назардың шиыры болды бұл. Һәм біз ұшынан мұнан
үзебездин бүгүнкү сыгышыбызды тамамлайбыз. Киләсәктә инде театр сәхнәһендә, театр залдарында бергәләп исән хаулыкта күрешергә насип булһын дип калабыз. Сәламәт булайык, һәм һәр вакытта бар булайык. Телебез менән бергә калайык. Башкирский государственный академический театр драмы имени Мажита Гафури. Итак, всем привет тем, кто только что до нас добрался. Это международная книжная ярмарка, мы работаем 3-й день. Всем привет, да, классно, что вы с нами. Очень много интересных площадок, обязательно посетите. И забегая немного вперед, хочу сказать, что на большой сцене, большая сцена возле здания Минсельхоза, вы ее увидите точно. В 18:00 Дмитрий Дюжев. В 19:00 Дарья Мороз. Они представят свои моноспектакли. В 20:00 мы вместе...